and count and recount God's blessings. 25 years have swiftly passed since Sister Probita G. Momin offered her humble and tenderest years to God to belong to Him alone. The unceasing love of the Lord surprises us every moment, and it is new every morning. On this jubilant day, the Lord invites each one of us with Sister Probita to cling at this steadfast love and faithfulness which lives and accompanied her at every moment. Yes, dear Sister Probita, a quick glance at the 25 years of your religious life unfolds before us the story of God's love and faithfulness to His chosen one. His transforming love has sustained and empowered you to become inspiration. We appreciate you for treading the path that is less traveled, for the shedding the credence of God's love, for being a mirror that reflects God's compassionate heart, and for the seeds of faith and hope you shone along in your life journey. 25 years of service, the year of the Lord's favor, a manifestation of God's glory, celebrating a milestone, a jubilant eclipse at the bygone years. Dear sister, we join you in singing the symphony of praise and gratitude for your fidelity in walking along with Him in the path that carves out by God, and for covering a vast area of services in various apostolate, for yielding success and exuberant growth. We admire your missionary zeal, enthusiasm, commitment, and assiduous work which contributed a remarkable growth for our community, our congregation, and in the church at large. Our hearts repeat with song of gratitude, counselors, Father Biju Paul, our parish priest, Father John Barnabas, our assistant parish priest, fathers, sisters, parish pastoral council, MC members, and members of various associations, teachers, students, and all the faithful, especially the near and dear ones of our dear sister Probita. Once again, with sincere sentiments of gratitude, we place our dear sister Probita G. Momin and each one of us at the altar of love and ask the Lord to look graciously upon us and grant the deepest longing in our hearts. We commend to the Lord her brothers, sisters, friends, and well-wishers, particularly her deceased parents who have gone before us to meet the Lord. May the mercy of Mania, aro gipin sisterrang, Kristo angni ka·sara ripengrang. Da·alo an·chingna sisterni English-chi talate agangimin gita, da·alo sisterni jubilee-ko manie, Nokgipa Isolko mitelna, Nokgipa Isolo bi·na, aro Nokgipako olakkina an·ching re·baa. Iani gimin an·ching ia Isolo bi·na skang, aro dingtang dingtang miksonganina bi·na skang, an·chingni paprangoni pile Nokgipa Isolni kema ka·aniko bi·chengna, maidakode an·ching sakanti ia bolio krae ra·chakna, aro ia boliko on·na man·gen. Iani gimin da·o dikdiksa jriponge. and Savior, for he has regarded the low estate of his handmaiden. Having relished the goodness, faithfulness, and mercy of God to the brim for the past 25 years as consecrated person, with the same sentiments of our Blessed Mother, my heart breaks forth with a sincere melody of thanksgiving to the Lord and to numerous persons. Therefore, I want to stop a while and give expressions to the deepest sentiments of my heart. I thank the Almighty God for His unfathomable love and countless blessings that I have experienced throughout my life of consecration. The Lord accompanied me through the rugged paths and level grounds with love and fidelity, and I bow before Him with deep sense of gratitude and entrust the rest of my life to His loving guidance. In building the house of my life, the Lord has used many hands, and I remember with gratitude my beloved parents and dear ones, without whose loving and caring hands I would not have been what I am today. Although my parents are no more in this world, I thank them for their loving support and encouragement through their prayers. I pray that the Lord may grant them eternal rest. Anga ia somoio dingtangmancha angni ma·gipa pagipa, jean da·alo a·gilsako dongjaha, uamangko anga gisik ra·a. Uamang angko a·gilsako atchiate Isolo bebe ra·aniko on·e, sister ong·e Isolna dangdike on·na gita uamangsan angko tariaha. Anga gisik ra·a, angni chonmitingo attano Isolo bi·ani somoio angni ma·gipa aro pagipa pangnan Isolo dake bi·rongachim. Gitel na·a chingna dedrang chongchiniko on·aha. Na·a namnikamode angni dedrangoniko nang·na dangdike on·na gita seokbo inemingba bi·aniko angni ma·gipa aro pagipaniko anga knarongachim. Indake anga chonmitingoni chanchirongachim. Angni ma·gipa pagipa dedrangoniko seokna gita Isol bi·enga. Indide ia chinga sakchini dedrangoniko Isol sako okamenga. Indake anga chonnaoni angni sister ong·na sikani gisiko anga man·aha. Indiba angni ma·gipa pagipaba iani gimin ma·sija, anga darangnaba aganjachim. Indiba Isolni sika aro namnikao ia angni ma·gipa pagipani Isolo bi·ani chu·sokgipa ong·aha. Uni gimin anga da·o ia somoio sister ong·e angni bilsi 25 ong·ani salko manie Isolko mitelani somoio angni ka·sara ma·gipa pagipako angni gisik ka·tong gimikchi mitele anga uamangna bi·a. Anga bebe ra·a, da·aloba uamang salgio donge angna bi·enga aro angko support ka·enga. I am indebted to our dear Bishop Andrew R. Marak for his generosity, availability, and encouragement. Dear Bishop, you always inspire me with your great godly qualities of humility, simplicity, and genuineness. Thank you for the meaningful celebration of today's Holy Eucharist and for the thought-provoking homily, and above all, for your valuable prayers and support. Your presence is a special blessing and honor to me. Da·alo Isolni ka·sae dilbanichi anga angni ba·rima sakantiko grongna man·enga, aro anga iano Isolko mitelsokna amja. Mitelbea angni ma·drang maharirang, chel·angni re·bagipa angni songni jongada noabirang, aro dingtang dingtang biaprangoni re·bagipa ma·drang maharirang aro ripengrang. Na·simangni duk chakbee re·bae da·alo ang baksa Isolko mitelanina aro angna bi·chakanina, angni gisik ka·tongo kusi aro katchaan gape anga na·simangko mitelna kusi ong·a. Isol na·simangni nokdangrangna patichina. Mitelbea angni ma·drang maharirang, jongadano abirang. Madam Alice A. Sangma aro uni seng Isolko mitelaniko uamangni jaksramanichi mesokaha. Mitamrang bilchi jakchi, mitamrang tangka paisarangchi, aro mitamrang mal materangchi. Uamangni jaksramanina angni ba·rima. Isolni patiani aro dal·bea Isolni ka·saani ong·chongmotani an·ching bebe ra·na aro nikna man·a. Unigimin an·ching dingtangmancha anga Sister Probitako mitelna sika aro una congratulation-ko on·na sika. Congratulations, sister. Daiemang dingtangmancha uni kam ka·anirango anga uko mitelna sika, maina ua saksa binchipgipa ong·a. Da·siba bishop-ba aganaha, an·chingna sister provincial-ba aganaha, ua saksa binchipgipa sister ong·a, aro gisiko nange an·tangna on·gimin daitoko ba kamko jako ra·e kam ka·gipa ong·a ine anga an·tangba nika. Maina ua je kamko on·oba, je kamko dakoba, angoba ua gisiko nangbee, ja·achi re·e neng·e. Dingtangmancha ia Parish Council-ni manderangkoba mitela, maina uamang ia kamrangko ka·jagenchim ong·ode, ia dal·begipa kamko chu·sokatna man·jawachim. Indakeming aro ia parish anga uamangko pilakkona mitelna namnika. Indake da·alo angni nogoba chinga kangal nokdangoni ong·a. Chingo chingni ma pa saksni bi·sarang donga. Unoni angan gittamgipa ong·a. Beben, ia angni nogipa saksa bi·saoni namgipa ong·achim aro ua mamung saloba ma pako detto ka·ja. Ua tangnan name kamko ka·achim. Aro ua pilak dukrangkoba chakpaha. Indake da·alo ua Nokgipa Isolni ka·saachi ia congregation-o nape ua sister ong·na gita man·aha. Indake da·alo dingtangmancha anga Nokgipa Isolko mitelna sika. Anga an·tangba seminary-chi re·angachim indiba chu·sokjaha. Angni jonggipa Gabriel jean Father ong·aha, ua angko aganaha, "Dada, na·a angko line-chi dilangna man·genma, na·songni rector angko grongatgenma?" Anga unon uko Parish Priest-ona skang dilangchengaha, Mawlaini Parish Priest-ona. Unon ua recommendation-ko on·ataha. Indake rector-ona anga gronge aganaha, ia angni jonggipa Father, seminary Father. Ja·mano ua aganaha. Uko knalangna rim·babo ine aganaha. Indake ia angni jonggipa aro angni jonggipa saksa kamal aro sister ong·na gita Nokgipa Isol mangmangsiaba. Ina anga namen mitelbea Nokgipa Isolko aro pilak ianona dongbagipa manderangkoba dingtangmancha mitela. Pilak chadamberangko, pilak ma·parangko, aro iano ibano man·gijagiparangkoba anga mitela. Ian haida angni pagipa sagini toromo janggi tangani gimin ong·aha ine anga bebera·a. Anga saksa bagapa ong·engachim, uamangba an·tangni noko rosary ring·e Ama Mariani statue sambao ua Isol re·baengachim. Uko nikaha. Unon anga uko ma·siaha, angni pagipa Isolna ka·sagipa ong·a ine uiaha. Dagen da·alo uni gamchatbegipa bi·anichim da·alo angni nogipa sister ong·a ine anga bebera·a. Uni gimin iarangkosan anga bang·gija agana namnikaia aro pilakkon mitela, Jisuna rachim. Rangko mitingo an·ching pilakan rakbee jakparangko dokatna. Congratulations to you. With joyful song and merry heart, we come around you. Greeting Salam Pak.